Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala syahra Ramadana sayyidas syuhur. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Sininna asal teppe'na Puang Allah Ta'ala iya engkae ripakalebbi nennia riamasei Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, pada nrewe'ki pemeng pakabarui tanra pappojitta iyarega sukkuru'ta lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, ri muka engkana Puang Allah Ta'ala pada nainrissiki pada hadere ilalenna iye wenni maduana uleng Ramalang. Alhamdulillah, rewe'ki pemeng simata engka mapparingerrang ri tujunna alebbirenna uleng Ramalang, uleng iya engkae natella Nabitta pangulunna sininna ulengnge. Jadi pangulunna essoe iyanaritu essona Juma, pangulunna wennie Lailatul Qadar, pangulunna ulengnge iyanaritu uleng Ramalang. Na iyana uleng Ramalang nabagi Nabitta lao ri tellu tawang. Awwaluhu rahmah wa awsatuhu maghfirah wa akhiruhu itqun minan nar. Jadi ero Nabitta nabagi tellu iye uleng Ramalang. Bahagian pertama, wenni pertama lettu wenni maseppulo. Makkeda Nabitta rahmatullah. Okkoniro wenni pertama lettu wenni 10, napatabollo-bolloi pammasena Puang Allah Ta'ala. Jadi alhamdulillah, sukkurukeng tenrigangka iya engkae hadere mappammula wenni pertama lettu wenni 10. Termasuk engkaki hadere ilalenna iye wenni maduae. Nigi-nigi tau mattongeng-tongeng engka hadere mahaderekiwi wenni maduana uleng Ramalang, insyaallah riaddampengi dosana to duae pajajianna. Masya Allah. Narimakkuannanaro, bagaimana kita berusaha memperhatikan bahagian pertama yang telah disediakan oleh Allah. Okkoro monro na tabbollo-bollo pammasena Puang Allah Ta'ala. Nasaba de'tu gaga wedding kajadian sangadinna pammasena Puang Allah Ta'ala. Arampe anre gurutta makkeda de'tu natamaki suruga nakarena ibadata. De'na to tama suruga nakarena puasata, de' to tama suruga nakarena hajitta, tapi tamaki suruga nakarena pammasena Puang Allah Ta'ala. Engka seddie to panrita 70 taung makkasiwiang bawang jamanna. De' gaga napegau laingnge sangadinna makkasiwiang. Iyero bawang nala istirahat makkeda manre, nennia buang hajat. Iyero sesa makkasiwiang bawang simata-mata. Jadi 70 taung makkasiwiang bawang, singkat cerita, takkappo esso ri munri, napattentui Puang Allah Ta'ala to lise ranakae, napattentu toni to lise surugae. Aga napuada Puang Allah Ta'ala, "Eh, sininna atakku, pada tamani suruga nakarena pammaseku." Naengkalinga onnangngero pakkasiwiangnge ahli ibadae. Wah, iya de'ku elo tama Puang suruga nakarena pammaseta. Maga pale? Meloka iya tama suruga nakarena ibadaku. Kammai 70 ka taung tuo ri lebo'na tanae makkasiwiang bawang jamakku, de' gaga laing. Jadi de'ku elo iya Puang tama suruga nakarena pammaseta, tapi meloka tama suruga nakarena ibadaku. Kedani malaika, "Malaika, alako timbang." Keda Puang Allah Ta'ala, "Malaika, alako timbang." Male malaika timbangan, Malaika ale appalanna 70 taung penre ri timbangeng suwalie. Nainappa muale matanna suwali, mupenre ri wettu ri timbangeng suwalinna. Nappai ripenre matanna, matana iyaro matanna suwali na ibadana 70 taung. Melono mitai narekko tama ko suruga na kenapa mateku. Nappai matammu bawang matanani mataena iya 70 taung ibadamu, apalagi narekko lain-laingnge na tegani lain-laingnge. De narekko makkuro tama no suruga na kenapa mateku. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Jadi okkoni wenni pertama lettu wenni 10 napatabollo-bollo pammasena Puang Allah Ta'ala, pada iyanaro yakkattai, pada iyanaro diharapkan. Onro pammasena Puang Allah Ta'ala, iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pura narampengi makkada, iyaro uleng Rajja ulenna Puang Allah Ta'ala, na iya uleng Sabbang ulekku, na iya uleng Ramalang ulenna ummakku. Jadi uletta memang toi umma'na Muhammad. Napassadiangeng memang toki Puang Allah Ta'ala. Iyanaro ricappa'na uleng Sabbang, bagaimana Nabi menyambut bulan Ramadan? Menrei mappidato Nabitta, "Qad ja'akum syahru Ramadana syahrun mubarakun. Kataballahu alaikum siyamahu. Fihi tuftahu abwabul jinan wa tughlaqu abwabul jahim wa tughallu fihi syayatin." Majeppu takkappoi seddi uleng malebbi, uleng mabbarakka naseng Nabitta. Jadi nappalessukengngi lao ri umma'na, "Eh, sininna ummakku, majeppu takkappoi seddie uleng-uleng mabbarakka. Ilalenna iyaro ulengnge napparelluangngi Puang Allah Ta'ala puasae. Makkotoparo pemeng ilalenna iyaro ulengnge, tuftahu abwabal jinan. Tuftahu abwabul jinan. Nabukkai Puang Allah Ta'ala babanna suruga. Jadi makkokkoe tabbukka, tabbukka babanna suruga. Onro pammasena Puang Allah Ta'ala. Jadi okkoro tuftahu, narekko makkedai ahli bahasae, tuftahu fi'lun madi majhul. Ero yaseng fi'lun madi majhul, fi'lun mudari, kata kerja de'e nateppui pelakunna makkada niga timpai, de'e nateppu kuro timpai, iyana yaseng majhul. Biasa de' disseng makkada timpa. Bettuanna ada, iya timpaengngi suruga, babanna suruga, ilalenna uleng Ramalang pada idi maneng. Pada idi maneng. Jadi de'sa makkana timpa bawammi babanna suruga Puang Allah Ta'ala, de'. Idi mato pada engkae hadere pada timpai, tergantung dari bagaimana ibadah kita, bagaimana kita menyambut bulan Ramadan dengan penuh ibadah. Nasaba ilalenna uleng Ramalang, magi na makkeda ditimpai babanna suruga, nasaba egana pakkasiwiang engkae napassadia Puang Allah Ta'ala, nappa iyaro pakkasiwiangnge napalliccung-liccung manengngi appalanna Puang Allah Ta'ala. Jadi, idi mani bawang loki timpai, tattimpai tu, narekko loki tutu, tattutui. Jadi, pole ko maneng idi napole. Makkotoparo pemeng, wa tughlaqu abwabul jahim, ritutu tosi babanna ranaka. Bettuanna ada ritutui babanna ranaka, ilalenna uleng Ramalang kecil harapan untuk memperbuat maksiat, memperbuat gau-gau maja iya weddingngi nassabari tattimpa babanna suruga. Tapi tergantung toi nasaba fi'il madi majhul to napake Puang Allah Ta'ala. Namo tattutu narekko idi bukkai. Narekko idi bukkai. Magi na makkeda idi bukkai? Napegau motoi siagai egana. Siagai egana pelanggaran-pelanggaran. Napogau motoi siagai egana anu-anu maja. Gampang tette motoi tabbukka ranaka. Jadi hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Iyana, ilalenna uleng Ramalang nasuroki mappuasa menahan. Menahan dari perbuatan-perbuatan yang bisa menyebabkan pintunya neraka terbuka. Iyena merupakan tanra makkada ilalenna uleng Ramalang merupakan uleng pammase. Tabbukka maneng, tabbukka bettuanna ada. Wih, lemma paripapole pakkasiwiang ilalenna Ramalang. Apalagi uleng Ramalang natellai Nabitta syahrut tilawah. Tasengnge syahrut tilawah ilalenna uleng Ramalang, wih, magi namanyameng ladde isedding narekko mangaji-ngajiki. Biasa malemma narekko tudang-tudangki, to baca-baca Quran. Uleng Ramalang itu biasa mappakkuro. Padahal sebenarnya de'na pakkuro. Nulle umpamanya uleng Ramalang iye weddingngi merupakan batu landasan. Makkada mappammula uleng Ramalang makkukue, tuli matinuluki mangaji lettu matu paja uleng Ramalang, tette'ni mangaji-mangaji. Tetapi ya, memang begitulah. Narekko tama uleng Ramalang malemma ladde sedding baca-baca Quran. Makkotoparo nasengngi Nabitta Syahrullah, ulenna Puang Allah Ta'ala. Syahrulillah magai, okkono napatabbollo-bollo pammasena Puang Allah Ta'ala. Patabbollo-bollo pammasena Puang Allah Ta'ala. Jadi luar biasa, iye. Mengenai uleng Ramalang merupakan uleng pammase, idi tongeng mani atanna Puang Allah Ta'ala. Napalliccu-liccu maneng. Tasseddi parellu ripegau ilalenna uleng Ramalang, wekka 70 parisaliwenna uleng Ramalang. Termasuk toi umpamai narekko massidekkaki. Termasuk alhamdulillah, yang tadi nabaca onnang dua tellu passidekka. Termasuk pacceleng alhamdulillah. Isaliwenna nalaju uleng Ramalang, aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habba ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Akkelerapangenna iyaro tau balancai palaoengngi waramparanna ri laleng napura Puang Allah Ta'ala, pappada laona seddie lice-lice. Iyaro lice-lice'e ibarat makkada gaba, nataneng iyaro lice-lice'e, cokkoi pitu takke, ri tungke-tungke tappitu takke, mabbuai 100 lice-lice. Berarti tassiddi 7 kali 100, 700 kali lipat. Bahkan makkeda Puang Allah Ta'ala munrinna, "Wallahu yudha'ifu liman yasha." Puang Allah Ta'ala napalliccu-liccungi ri tau napuelo'e. Paggangka iya napuelo'e Puang Allah Ta'ala. Tergantung si pole ko keikhlasanna tauwe. Pa engka to umpamanya, ekko massumbangi, biasa engka mompo cedde loyat, lo riaseng. Ai perlu ki hati-hati cedde. Perlu ki hati-hati. Terbukti, narekko iteppui sumbanganna biasa salah teppu kasi panitiae. Wah, burai, oh, de' sana 500 rupiah, onnangi engkalinga 500 rupiah. Tanpa nama 500 rupiah. Oh, de' 500 rupiah, 500 sebbu. Ah, kesalahan panitia nih. Namanya juga manusia biasa. Tapi kalau orang ikhlas, Puang Allah Ta'ala missengi siaga nateppu koro. Siaga nateppu. Ah, tapi alhamdulillah. Narekko niatna makessing namoni teppu asenna, insya Allah wedding mala mega, wedding mala tattamba appalanna. Saba magai na karena iteppunna asenna wedding nassabari na terpancing toi tauwe massumbang. Nateppui si A 100.000 rupiah. Kebetulan mabbeli bola tu sogi, wah, masa si A, ko ite bolana, na iya mabela kessinna bolaku. Kui 100 sebbu, iya 1 juta. Wah, ko mappakkumuru niana mala makessing. Siroi-roi tau ridecengi. Tapi narekko akkatta melo riaseng, ala massia-sia, yello lilung ri Puang Allah Ta'ala, wedding napassaju appalanna. Jadi nappero ri, aga senna ri saliwenna mo uleng Ramalang, napalliccuni Puang Allah Ta'ala wekka 700, magapi narekko ilalenna uleng Ramalang. Jadi biasa rampe makkeda engka laloki pakkeguna wettu sinampe'e. Bennengngi kapang weddikki minreng yolo nappa massidekka minrekki yolo. Tapi aja tosi takka inreng-inreng. Bettuanna ada narekko engka memeng mo maka kalamanna ipassa-passa cedde alewe untuk lolongeng iyaro pammasena Puang Allah Ta'ala. Jadi hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya tawaduanna, narampe Nabitta makkeda wenni ma-11 lettu wenni ma-20, maghfiratullah. Addampenna Puang Allah Ta'ala. Kata-kata Ramadan bettuanna membakar, makkanu. Bettuanna ada, iyaro kata-kata Ramadan magi naritellai Ramadan, nasaba iyaro arae biasa nasennaringngi aseng iyaro uleng-ulengnge sesuai dengan keadaan. Na iyaro wettunna nawereng aseng, narekko naratte uleng Ramalang selalu panas terik, iyanaro naritellai Ramadan, panas terik. Iya toniro mancaji hikmah makkada panas terik, ilalenna iyaro panas terik, ilalenna uleng Ramalang nonroi makkangu, membakar. Attunui sininna dosa-dosana umma'na yarega atanna Puang Allah Ta'ala yang ke mattongeng-tongeng ilalenna uleng Ramalang. Jadi membakar. Biasa yang kalinga narampe Nabitta makkada, "Kullu lahmin nabata minal haram fannaru awladu." Sininna tu juku mompo'e pole ri anu harangnge ranaka papallulu'na. Kebetulan engka aga-aga pura yanre, takko mancaji juku ilalenna atitta, ranaka patu pallolo'na. Tapi ero ranaka terbagi dua, engka ranakana lino, engka ranakana ahera. Ero apinna lino iyanaritu Ramadan. Jadi aja tu tabbangkang narekko engka tau de'pa na Ramalang wi tommo'na, sisennang messu Ramalang wi pojo'na. Oh, nulle jaji makkada engkaro kapang juku ri lanro alena, juku-juku harang, sisennang mappuasa, alhamdulillah, nancuru maneng Puang Allah Ta'ala nara makojo. Tapi aja tosi makkada, narekko engka tu commo napa makojo ai, pakkanre harang commo iye. Ama kata pamadoko, de tosi nawedding makkada di mappakoro. Wedding jaji. Tapi aja tosi makkada iya kapang. Ini wedding kita jallo-jallo. Ipa ko majello ki, tidak ko majello ki. Tedding tu lokka putawe tellu lesu ko idi. Berarti ko majello ki biasa tu majello e, lebih dia lina. Jadi ko mangelle ki, biasa tu mangelle, tapi bicara pangelle na iya, na iya naille e. Adi dena wedding ki kejello-jello. Jadi alhamdulillah mala isukkuruki okkoniro rita makkada pammasena to Puang Allah Ta'ala. Nasaba magi kokkopi ranaka melo nalollorekki iyaro dosa-dosata. Wih, yallinrungeng Puang Allah Ta'ala. Aja lalo biasa tu engka to makkada wi, taro na iya, taro na iya tama ranaka, yang penting tama moka suruga, wi, aja lalo. Aja lalo engka lenna titta mappakkuro. Taissemmuga yasengnge ranaka, masya Allah, rumpu-rumpunna mi yang saya dipake ri lino. Rumpu-rumpunna mi ranaka itu. Wettunna isuro pangulutta Jibril lokka mala api, pa wettunna bunga ripanonno pangulutta Nabi Adam, ilebo'na iye tanae, malupu, purana malupu, isuroi maddare. Suro maddakkala, pura maddakkala, kede melona manre kue, attaneng ko yolo. Suroni taneng gandum. Pura mattaneng, kede melona manre. Tajeng yolo maloppona. Aro cokko ni lona manre. Tajeng mabbuana yolo. Singkat cerita narang matasa. Mabbua pura napaneng, makkadenna dia loka manre. Itettu yolo inampui. Cina mancaji berre, loni manre. Majak mo tu ko berre nasu yolo. Bicarani nasu. Ala ko api muannasu. Sikoni mala api, isuroni malaikat Jibril lokka mala api ranaka. Ayo malaikat Malik, meloka mala api. Meloko maga tie, meloka tiwi ri lino napake Nabi Adam mannasu. Siaga loppona? Pada lona batu karoma. Ih, ko pada batu karoma lo muala. Sininna sewa-sewa ko lino mangu maneng. Aja na pale. Siaga pale tawaduanna na. Ekko tawaduanna apinna ranaka mutiwi ri lino. Sininna waena tasi marakko maneng nataro pella. Magana pale. Oh, simperna kame-kame. Sini kame-kame biasa tu narekko ele-ele tampa-tampa kasoro'e, aserani pulona sera muara ri tessoi. Tampa-tampa, tappa mega luttu-luttu kame-kame sennero. Makkomiro loppona itiwi, itu pun mappasengi malaikat Malik, sebelum mutiwi okko lino, jokka ko yolo mutelleng ko 70 salo. Atelleng malaikat Jibril wekka 70, wekka 70, narang natiwi ro lino, napenre ko cedde coppo bulu, mangu maneng sinna pong aju-kajungnge, mapperi pangulutta malaikat Jibril paresui. Gangkanna rumpu-rumpunna minala pangulutta Nabi Adam napake mannasu. Aga kira-kira api neranaka? Iyana makkada api neranaka, puppu toi lagi alleci ana luppe tanaki. Apalagi narekko api neranaka, wi aja lalo makkada tarona. Jadi pammasena Puang Allah Ta'ala nala deceng nancurukeng memanni engka riasengnge uleng Ramalang, uleng nonroi mancuru'i sininna dosa-dosa engkae purae ripegau, mancuru'i sininna anre-kanre purae rianre ri olona uleng Ramalang, saba'ni na de'na ricallani matu ro esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Wah, luar biasa iye pammase engkae napassadia Puang Allah Ta'ala. Engka seddi kallolo. Dikallolo ye. Magi natu dikallolo irampe. Apa okko toni si cenninna ibare narekko kallolo. We, kessippa yanu, inulu'na mabbere jama. De nengka nalilu wettue, nigaro aro yanu nenena yanu, siagani umuru'na, 82 taung. Oh, magasi narekko na de. Tapi narekko kallolo, wi, kessinna anakna yanu. Itu kalloloe magi, wi, luar biasa, tinuluna mabbere jama. Weh, bennengnge mappakkotoro wijakku. Tennapodo iye mencaji manittukku mar. Mane kallolo makessing. Pitte tanaware kallolo di tangan na masigi. Alhamdulillah ko idi dua tellu mo kallolota. Iya nengka kallolo ditellai Muhammad. Iyaro Muhammad riolona de'pa natama Ramalang, de'na sempajang. Koncona baca mabbambong. Masuk di dalam organi aga senna, kelompokna bajabu, bajingang anak Bugis. Koncona baca. Napegau'i, napegau anu masalae, napegau anu majae. Tapi sisenna tama uleng Ramalang, iye tellae Muhammad, wi, napakessingiwi paccinginna lanro alena. Nacukkuru-cukkuru i gemme'na. Napaccingi lanro alena, napake nale wajunna makessingnge, nainappa makkasiwiang ulenna Ramalang, uleng Ramalang. Iyaro sempajang-sempajang purae natettang, nakada'i, nasuluri. Wedding tu makkada sempajakki. Makkada sempajang, bettuanna ada nasuluri. Balle ge'ni na de'pa nassempajang inreng tu, inreng. Iye mani natoba, 20 mani taung, berarti 5 taung inrengengngi ro. Inrengngi sempajang. Pa narekko naratteni balle ge sedina sempajang, inrengengki tu kewajiban. Wajib. Ayenaro nangi tama uleng Ramalang nasuluri. Narekko massempajang loroi, nala memanni sempajang loro tau wekka dua. Sempajang silennereng adaang ceddi, sempajang kadaang ceddi. Jeppo kadaang massuluri makkadaki, "Usolli farda zuhri arba rakaatin qadaan lillahi ta'ala." Makkuro napigau Muhammad. Jadi massempajangngi ri wenninna, makkasiwiang ri wenninna, mattarawe ri wenninna, mawitri, mattahajju ri wenninna, ri essona mappuasai. Makkadani sahaba'na, "E Muhammad, aga tosi mukapuji-pujiang?" Naseng kapuji-puji, apa biasa tu mappakkoro, eko nappattani tette masigie, we, mega tu pangelle, tapi setang ero. Aja ni peduli ro, i kapuji-pujiang toi, toba semangat pura malangi, nangka tu kongka nala gaji. Daripada degaga. Pappada-pada bang uleng Ramalang, tadi uleng Ramalang, degaga reaksi. Aga pappebalinna Muhammad, muisseng moga? Iya ulengnge isella isarrun mubarakun, sahrun maghfirah, uleng mabbarakka, uleng pammase, uleng addampeng, iyanaro nangkaka pakarajai ulengnge. Walhasil singkat cerita, pura Ramalang, matei Muhammad. Wettunna mate engka seddi panrita ripannippi, siruntu naite Muhammad ilalenna kubur. Nataneni Muhammad, aga kira-kira pamale'na tu Puang Allah Ta'ala? Aga napuada Muhammad? Alhamdulillah. Nakarena engkaku pakalebbi uleng Ramalang, engkaku pakaraja uleng Ramalang, iwerekka anyameng-nyameng Puang Allah Ta'ala, yaddampengengngi sininna dosaku. Pada toha engkai rampe wenni riolo makkada, "Man qama Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Nigi-nigi tau keddeki uleng Ramalang, nappuasangngi ri essoe, nassempajangngi ri wennie, sikira-kira teppe nennia mengharap pamale pole ri Puang Allah Ta'ala, riaddampengengngi sininna dosana iya engkae maddiolo. Aja koni mita makkada, we, luar biasa tongeng ede uleng Ramalang, memang napassadiangekki untuk idi umma'na Muhammad. Untuk sementara, makkuniro kapang wala ada assiparingerang ilalenna iye wennie, mammuare wedding mencaji motivasi lo idi, pada engkaki pakkiguna madeceng iye siulenni bawang, aro deni seddi sudah dua malam berlalu, mappakkomo sikomotu matu sikomo mallo ditutta, narang cappu uleng Ramalang, mammuare Puang Allah Ta'ala, de'na paja nainrikki, nangkaki mappammula iye wenni pertama, wenni kedua, lettu wenni terakhir, de' nangkana berkurang iye lise'na masigita, insya Allah. Ada benarnya dari Allah, ada salahnya dari kami sebagai manusia biasa. Subhanallah wa bihamdi, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.